Kinosartis esilinastuvad täna selle aasta neli esimest dokumentaalfilmi Eesti lugude sarjast. Projekti juhi Maarja Pärsimi sõnul on Eestis veel palju rääkimata lugusid ning seetõttu on iga film ka oma nägu. Maria Kiviranna ja Robi Uppini film Mängur jutustab Maarjamaa tuntuimast YouTuberist HD Tanelist ning katsub mõista ja vaataja jaoks avada fenomeni tagamaad. Televiisor ei paku enam huvi kontendi võtmes ja noored lähevad kuhugi mujale, et otsima endale meelelahutust. Ja väga tihti on see seotud arvutimängudega ja arvutimängude maailmaga. Paljud YouTuberid, nii öelda, siis nagu HD Tanel on, tema teeb videoid uutest mängudest, mida siis noored hea meelega vaatavad ja saavad siukse nagu ülevaate nendes uutest mängudest. Tal on oma suur fännluskond ja ta hoiab kogu aeg seda põnevust üleval. Temast nagu kujuneb mingil moel nagu iidol teistele noortelega, et see ja siis paljud noored tahavad ise saada YouTuberiteks, et see on selline nagu tänapäeva selline popstaar. Peeter Vihma on oma filmis Juhtmevaba elu võtnud vaatluse alla noored Jimmy ja Maarja, kes otsustasid välja rabeleda tarbimisühiskonnast ning rajasid Lahemaale metsatukka oma juhtmevaba ökoelamise. Matti Põldre film Terapeut jutustab trubatuurist ja laevamuusikust Olavi Kõrrest, kes õpetab Pärnu toimetuleku koolis erivajadustega lastele muusikat. See teel kulgemine on olnud nagu minu jaoks kõige põhiline. Ave ja Anti Häkli dokumentaalfilm Suurlinna Beat viib meid aga Londonisse, kus särav ja ambitsioonikas muusik Liis Hirvoja pingutab, et suurlinnas läbi lüüa. Ideid laekus Eesti lugude konkursile 80 ringis. Valdavalt on teemad eriilmelised ja moodustavad justkui ajastu kroonika. See kord on esindatud kooseluseaduse teema. Selliseid ideid tuli päris mitu ja huvitaval kombel laekus ka neli tänavakunsti ideed ja loomulikult me ühe ikkagi valisime välja. Aga üldiselt on pilt positiivne, et selliseid kurbasid lugusid ei taheta jutustada ja neid ei ole. Uue aasta esimene Eesti lugu läheb ETV eetrisse 6. jaanuaril.